Karbi adak kimi kasonse bangso alam penang an social media along chethanglo. Lasi alanglitum kasonse pon abangke isi abangke mesen alam lo, Karbi adak sitame do nangji, voiphit sitame ilitum Karbi atum abangke aphrang pen sitame Roman script si nangsuli bomlo. Lapen ke non pusitame ilitum lasi pasuli bomlo. Lapen iphrang kevangjilang arni an sitame labangso script si ilitum en bomjilang pu abangsi neli 100% pu-un. Athema ilitum non la kimi script kepinchong abangke ilitum kecharliji aphan chetorokji un-e. Lapen labangso alam, labangso akhor aphrang pen sitame do tahai pu mene, bonsitame ilitum aphrang pen jalo mene, ilitum chinidundedetlo. Sitame non labangso kepaklangthu mi pu abangke ilitum un-edetji. Abangke neli det de kadokave a-Karbi atum an sitame lapusi a-comment abangke dolo hedi, lasi laso along nanglitum ko-an chedon ma chedonde ma nanglitum comment along nangpachini tha.